Cześć wszystkim, witam was fest pięknie, witam was w pięknej restauracji Baśniowa w Gaszowicach, zaś sam goszczymy. Będą też nasi goście za chwileczkę, już do nas jadą. Pierwsze się obejrzymy, co tam do nas dobrego rychtuje Ewa z firmy Berger. Pośpiewamy się troszkę i zaraz do was wracamy. Jadymy! Choreografia specjalnie sprowadzana z Broadwayu. I za to my dali $3000, patrzcie. Jodo, teraz jeszcze widzę twój smaj. Jak siedziałaś tak w oknie, wołałaś don't cry. Pod twój adres wrócę może za rok, bo niestety twój dok rozszarpał mi bok. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Taki pomysł do głowy mi wpadł, że jak drzwi są zawarte, przeskoczę przez płot. Tam w ogrodzie już widzę twój chaos, więc się skradą powoli jak Mickey Mouse. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, au, I teraz wy i au, au. boli was coś. Wczoraj zaś nie otwarłaś mi drzwi. Powiedz, kochanie, czemu to robisz mi? Ja mam przeca ino message to you, a w nim jedne krótkie zdanie, że I love you. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. A teraz wszyscy mruczymy jak Rottweilery. Hał, hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Teledysk my obejrzeli, co to u nas samo już narychtowane. Kaj ona w ogóle jest, wszystko stoi, a Ewy nie ma. Kapusta mo, papryka, cebula, czosnek, normalny knoblauch, o i uważone zimioki, no Ewy nie ma, ja już tu i sam to zaczyna Ja już pomału lecę do robić. ciebie. A, bo ty z włosztami lecisz. Stawnictwo mnie robią, wuszty od No to pięknie. Bergera i zaraz będziemy ważyć. Wszystkoś powiedział, ja co sam mamy. Wszystko, żech powiedział, ty teraz kim musisz z tego, wiesz, co ja powiedział, to coś uważać, nie? Cebula. Powiedz mi, co to będzie? To będzie taki kociołek chłopski. Aha, no to bardzo dobrze, bo to praje mu. Na fajnej swojskiej kiełbasie. No to ważymy. Wciepujemy to tam wszystko, ja. Ciepujemy wszystko. Ziemioki są lekko obgotowane, bo byśmy musieli za długo czekać. Wiesz jak to jest. Ja. Papryka wciepujemy, kapusta, cebula, ten knoblauch, czosnek, no i ten wuszt, to I jest ten wóż najważniejsze. najważniejszy. Ziemioki trochę później se wciepniemy. Damy se korzynio. Jak chłopski to musi być ostry, No nie? wiadomo. Soli też chcesz? Ja. To możesz. Ty przynajmniej na tela przyjdą. Trochę większy ogień i duszymy.
poddusiło się nam to troszkę, ja. Ja teraz sobie damy ziemioki i śmietana. Śmietana słodko, Ja. nie za dużo. I jeszcze na 5 minut to przykryjemy. No toż przykrywamy na 5 minut i zaglądamy na jaki piękny szlagier. Joje młodo nowa lika, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Po co mam przy gorkach stać, sprzątać, myć, koszulę prać. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Taką młodo szwarno zgrabno i wiskierno i powabno. Na co dziecka i problemy, dyć ofrelka jak marzeni. Wydom się ją po 30, musza życia użyć jeszcze. Jo mam klasa, styl i szyk. Ktoś zaprzeczy? Raczej nikt. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Niech się tropią miększe baby, jo się dową sama rady. Chop mi będzie burczą chrapą, na co mi to ludzie, na co? Jo się nie chce jeszcze wydać, jo się moga jeszcze przydać. Czekaj synku, czekaj jeszcze, tyć się wydom po 30. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Mogliby my razem bywać na muzykach przy kapelika i się całkowieś weseli. Uważyło się to już w końcu, Uważyło czy nie? się właśnie na kłodum, wiesz? No to już dobrze. Wonio fajnie, pra? Wonio fajnie. Powiem ci, że to tak fajnie wygląda, jak godą nieboszczyk tata, to idzie same jeść. Ja. No toż taki coś się też możecie przyrychtować, a my te roski przyrychtujemy szlagier piękny i idziemy obejrzeć, kto też nas dziś nawiedził. Pośród holenderskich pól leży Amsterdam. Byłem latem zwiedzać go, lecz nie byłem sam. Razem ze mną byłaś ty, pamiętam ten czas. I dlatego zobacz proszę,
tulipanów bukiet niosę, wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować Ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, płonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żar. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. W mieście Amsterdam księżyc mocno świecił nam, pieczęć na nas kładł. Ty mówiłaś pierwszy raz o miłości swej i dlatego zobacz proszę, tulipanów bukiet niosę, wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować Ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, płonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żar. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Znajdziesz miłości żar. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Choć wokół nas zima trwa. Za 7 rzekami, za 7 górami, za 7 lasami, za 7 morzami i za 7 puszczami stoła się wielko wysoko wieża. I w tej wieży mieszkała księżniczka. I pewnego dnia rano stanęła, wychyliła się z tej wieży, pojrzała w lewo, pojrzała w prawo i padała pierucha, jak ją mam wszędzie daleko. Są już z nami nasi goście, zespół Freje, czyli Celina. Mirek. No widzisz, żeś się przedstawił. Jak Witamy fajnie. serdecznie. Bardzo gorąco. Witamy pięknie. Słuchaj, tyś się odezwał, a ponoć Celina to jest taka, wiesz, zasadniczo baba, że jak ona ci nie pozwoli, to ty się nie odezwiesz. No niby tak jest, ale wiesz, jak już jest gdzieś coś się dzieje, to ona wtedy, no to dopiero potem go celna, jak już nikt nie widzi. Czyli jakby się kto zastanawiał, to po programie Mirek będzie miał wkulane. No dzisiaj nie, chyba dziś nie. Dziś jest dobrze nastawiony. Przy niedzieli to nie. Przy niedzieli to nie. W poniedziałku. Słuchajcie, stosunkowo mało waszych teledysków się pojawiało u nas w telewizji, ale tego tematu nie będziemy ciągnąć, bo wy macie teraz nowe rzeczy, które będziemy prezentować. I muszę powiedzieć, że już mi ludzie gadali, jak była zapowiedź tego programu, że bardzo im się podoba ten sposób grania, w ogóle robienia teledysków. I chcę się was właśnie spytać, jak to się stało, że wyście zaczęli grać
No bo tyś robił pierwsze na kolei, Teroski robisz w urzędzie, no to tak trochę daleko do muzykowania. Nie, muzykowanie to mój ojciec. Od niego się zaczęło. Ja wiesz, jak był za Bajtla tam praktycznie od początku, jak pamiętam, to tata trzymał gitarę w ręce, on grał, miał zespoł jednym po drugim. Ja powiedział, że to absolutnie, że ją muszę grać. To nie było wyjścia. Dał mi akordeon, pierwszy akordeon dał tata, potem dał klawisz taki B1, to były organy takie 40 kg, to nie szło dźwignąć. No i się zaczął. Do szkoły na akordeon, no, trzeba było iść i pracować. Ja mam jeszcze brata, który też grał na akordeonie, to już 2 akordeony, to szło jak burza. I już, a potem to już praktycznie, nie wiem, dla mnie w każdym miejscu można grać. Czy to, że jest na kolei, czy w starostwie pracujesz, czy gdziekolwiek, gdzie byś nie był, tam gdzie pośpiewać, nie? Tyś też zawsze śpiewała? Ja Też to od widać. podstawówki w harcerstwie, w Zuchach zawsze to śpiewanie to mi się najbardziej podobało na zbiórkach, także to tak. A potem była przerwa, a jak Mirka poznała, no to tak wróciło. To zaś, ja? No ale jak to się stało, że założyliście zespół? Od razu jak żeście się poznali, toście już założyli zespół? Nie, to, Nie. to Mirek już miał zespół. Mirek już miał zespół, bo tyle co przyszedł z wojska i razem z kolegą mieli Zaczynaliśmy skład. to od nowa, bo wiesz, połowa zespołu wyjechała. Oboje byli po wojsku w tym momencie. No, myśmy byli. I no, z powrotem ten skład chcieli stworzyć. No a my się później poznali. Nie przyznała mu się, że śpiewam w ogóle. W ogóle, no Zdradziła mnie koleżanka po miesiącu. No i jak już zaczęła tak z nim próbować śpiewać, to przyszedł moment taki Andrzejkowy, a w Andrzejki to było moje pierwsze takie poważne śpiewanie na imprezie. Nie powiemy, ile to kosztowało, ile myśmy dostali za te pieniądze, to był Lepiej śmiech nie, na sali. lepiej nie. Ale to było... To też nie idzie tego porównywać z dzisiejszymi pieniądzami, Nie, to było przed denominacją. tego się nie da porównać do niczego. Miliona to było? Tego się nie da porównać do niczego. W każdym bądź razie ten, kto chciał ten zespół wynająć, powiedział, no ale tak 2 chłopców to tak nie bardzo. Mi to no. powiedział przy nim, wiesz? No. Mirek, fajnie byłabyście zagrali, ale tak jeszcze Jakby tak dziążka jeszcze by była. dziążka A ja tak patrzę śpiewała. na niego, no to przecież żona byś z nami śpiewała w zespole. No A i była smarkato, bardzo smarkato. musiał do taty iść. Przyszłego. Musiał Jeszcze prosić- wtedy nie wiedział, że to teść będzie, no raczej, ja już wiedział, no ale wiesz, mógł jeszcze nie Jeszcze wiedzieć. żeś do tego końca. nie mógł powiedzieć. No nie mógł Słuchaj, powiedzieć, i od ale do mnie. z randki musiała być o 22 w domu, ale z grania mogła przyjechać nad ranem. Tak, Także... i wyłaziła z... Tyś to sprytnie wymyślił, wiesz? No, tak to wyszło. Żeś ty to tym graniem wszystko zabebuł, no ja. tak. No Już i tak już całą noc. zostało. I Ale tak, ciężko pracowała, powiem ci, wierz mi, że to... Ale ja ją uwielbiam za to, że ona tak śpiewa, że ona to robi, bo to lubi. I o to się chodzi. Wiesz. Tak my się cyli. Ja nie wiem, jak to się stało, ale jednak stało się. No. jak tak godocie o tym, żeście razem zaczęli grać, to obejrzymy się teraz pieśniczka, też duet i to wasze znajome, Klaudia i Kasia Chwołka. No jasne. Otwieram okno i patrzę w górę. Na niebie dzisiaj zaś czarna chmura. Ale to wcale nie znaczy, że ją smuca się. Bo nawet w taką szpetną pogoda ja z tobą iść na spacer też mogę. A to oznacza, że przy tobie żyć się chce. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w modrych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam, kaj na ziemi wspólny raj. Otwieram okno i patrzę w niebo.
Już pięknie ptuszek z gałęzi śpiewa i to na pewno oznacza, że raduja się. Jak szumią drzewa i słońce świeci, ciepło na dworze motyl przeleci, to wszystko znaczy, że przy tobie żyć się chce. I razem siednąć gaś na łące, jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w młodych oczach patrzeć doń. I razem siednąć gaś na łące, jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam, gaj na ziemi wspólny raj. I razem siednąć gaś na łące, jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w młodych oczach patrzeć doń. I razem siednąć gaś na łące, jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam, gaj na ziemi wspólny raj. Fajno pieśniczka, nie? Jak zwykle. One są rewelacyjne, te dziążki. I powiedzcie mi, no ale jak to się stało, że już powstał taki rychtyk duet zespół Freje? Bo od Andrzejek i od tego twojego, wiesz, załatwianiu z przyszłym teściem, to trochę czasu pewnie minęło. No, dużo. Myśmy się nazywali Mark II zespół. No i to taki Do Mark II to tak 2010. nie do końca brzmiało, że to może grać jakieś takie imprezy biesiadne, czy to wesela, Szlagierowe. czy jakieś szlagierowe. To twarde takie było, bardziej rock jakiś coś takiego. No i Nie wszyscy, kojarzyło się to z muzyką biesiadną. no i w pewnym momencie ten rynek potrzebował, coś się zrobiło nowego, że można było po śląsku. Ja lubię W po momencie, śląsku kiedy my śpiewać. zaczęli nagrywać pierwszą płytę, piosenki do pierwszej płyty, no to stwierdziliśmy, że trzeba ta nazwa nazwa zrobić teraz taką bardziej śląsko, zmiękczyć. taką bardziej Bardziej swojsko. zmiękczyć. No i stwierdziliśmy, że Freje, czemu nie? Zresztą ludzie i tak nas zawsze znali pod dwoma nazwami. Jak ktoś nie wiedział, kto to jest Mark II, to wystarczyło powiedzieć, że to są Freje, to i Freje tak wiedzieli, grają, kto nie? gra na imprezie. Także I tak to zostało, bo to jest nasze nazwisko. Właśnie. I tak powstał zespół Freje, zaczęliście grać, zaczęliście się pokazywać w mediach i zrobiło się o was trochę głośno. Trochę głośno, no była pierwsza płyta. Fajne kawałki, dla mnie je uwielbiam. My, No to my są wszystko traktujemy nasze je jak dzieci. nasze dzieci. Każdy kawałek ze sobą na Celina Peszer pisze teksty. A kto pisze muzyka? Jo, Ty piszesz muzykę. My są samowystarczalni. To wyście są rychtyk samowystarczalny. My się cały czas uzupełniamy. No To i pięknie. jej najgodą, wiesz co, weź coś napisz, bo już dawno się nie napisała. I ostatnio mnie tak zaskoczyła, że jak ja już przychodzę do domu, tak nie chce się ją Już mnie zapytać, chciał nie? opieprzyć, że nie napisała nowego tekstu. Ona tak na mnie patrzy, no to ty jeszcze nie był w tym pokoju, w tym naszym pokoju, gdzie gramy, nie? Ja go, no a po co, nie? No bo tam tekst już leży nowy. Nie, ja ci powiedziałam, jakbyś poszedł i byś zobaczył na klawisze, to byś widział, że masz wydrukowany Ja. nowy tekst. I poszłeś. No i za 3 minuty już była muzyka, no i już nagrywamy w studiu właśnie ten nowy kawałek. To nowy kawałek na pewno też u nas się pojawi, No, musicie go oczywiście. za Roski przesłać. A te Roski wrócimy jeszcze do troszkę starszego kąska, bo będzie pieśniczka, tako rychtyk, tako śląsko biesiadno. Śląsko piosenka. Śląsko piosenka. No właśnie, śląsko piosenka, zespół Freje. Gryfno piosenka po śląsku, śpiewamy dzisiaj wam. Pomału, kącek po kącku, nauczyć się ją do.
Śpiewajcie razem z nami, bo refren prosty jest. Kasik pomiędzy wierszami, znajdziecie może sens, może sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Teraz jak wszyscy ją znucie, to jeszcze prościej jest, bo z nami zaśpiewacie głośno tak na fest. My frajda z tego mamy, jak spodoba się i chętnie zaśpiewamy z wami refren ten, refren ten. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Ta korychtyk śląsko-pieśniczka, kaj żeście to nagrywali? U nas w Zbrosławicach. Tak jest. W powiecie tarnogórskim. Dokładnie tak. To są rychtyk piękne tereny, jak się tak jedzie z Gliwic na Tarnowskie Góry, tam Zielone, Szałsza, zielone. Zbrosławice. No to właśnie tam. Znaleźliśmy sobie parę takich fajnych miejsc, się wydaje- które było widać i... Mnie się wydaje, jakby ktoś tak przyjechał z Polski i nigdy nie był na Śląsku, ja nie słyszę, no kopalnie, brudno To albo mógłby coś się takiego, to by zdziwić, się jak tu jest zdziwił, jak fajnie. jest zielono na Śląsku. Godają Biały i Zielony Śląsk, tam właśnie wasze tereny i pięknie tam rychtyk jest. I pięknie jest w tym waszym teledysku, ale on też ma ciekawą historię, bo tam z wami na skrzypcach zagrała Dziołcha, kiero przed tym z wami śpiewała. Tak, 10 lat temu z nami śpiewała. Justyna. No wiadomo, to ona i siostra śpiewały z nami, ale wiadomo, one to były młode dziążki. Po czasie okazało się, że jedna zaczęła studiować, druga zaczęła studiować, no i już nie miały czasu na to, żeby z nami występować wszędzie. Ale byliśmy cały czas w kontakcie i teraz w momencie, jak się okazało, że w tej śląskiej piosence mamy fajną solówkę na skrzypce, no to żal było do niej nie zadzwonić, nie poprosić ją, żeby A wystąpiła. ona też od razu oczywiście chciała. Ona zaraz się zgodziła, także Także było było nam bardzo super, miło, super było na dziękujemy jej planie. serdecznie, było bardzo wesoło, bo Rewelacja. wspominaliśmy sobie stare czasy i było bardzo fajnie. Skąd żeście te jabłka wzięli, godejcie? Z naszego ogródka. My mamy taką jo z jabłonka, rybą. my mamy taką Te jabłonka, rynce, ja? Ty. ale słuchaj, w tamtym roku Mirek groził tej jabłonce, że ją wytnie, bo nie miała ani jednego jabłka. I w tym roku miała tyle jabłek, że musieliśmy ją podpierać. A to są takie malutkie, twarde jabłuszka. Pyszne. I od razu zaznaczone, żadne jabłko nie ucierpiało Nie. w trakcie kręcenia teledysku. Jabłecznik. Zostały przerobione po teledysku na jabłecznik, mus i kompot.
Podejrzewam, że to już jest dawno zjedzone i wypite. Dawno. Rozumiem. Ale jeszcze są jabłka, jeszcze jest sporo. Jeszcze parę jabłek jest. No to jakby kto chciał jabłek, to wiecie, kaj się mogę U nas. podjechać. A ten gospodarz was nie przegonił, żeście mu tam lotali po tej łące? Myślę, że nas nie będzie gonić, ale bardzo serdecznie dziękujemy za udostępnienie Tego planu naszego. planu z tymi rolkami tej słomy, bo staraliśmy się tam nic nie uszkodzić, nic nie zepsuć. To, co było rozsypane, gdzie my się kładli, to tak już było, jak my Po prostu jak przyjechali. my z daleka patrzyli na tego, To był tak to jest piękny niemożliwość, widok. żeby tego nie wykorzystać. No, i Od razu wykorzystali. nam to wpadło w oko i stwierdziliśmy, że tam musimy po prostu nakręcić. I piękny teledysk powstał. Teroski, myślę, że puszczymy się następno waszą pieśniczka w zupełnie inkszym stylu, Dobrze. tako nowoczesno, jak Bardzo nowoczesno. To jest Bardzo specjalnie dla nowoczesno. Celiny było Językiem napisane. literackim. ja. No to zaglądamy. Każda miłość podobno kiedyś kończy się. Dla mnie nasze życie ciągle jest jak sen. Każdy gdzieś na świecie swą połówkę ma. Zawsze myśleć będę, że twoją jestem ja. Nie chcę słuchać ludzi, że to nie uda się. Wierzę, że ty zawsze będziesz kochać mnie. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Przeciwności losu pokonać z tobą chcę. Razem już będziemy na dobre i na złe. Gdyby jednak kiedyś zadrwił ze mnie los. Gdyby jednak kiedyś zabrał mi cię ktoś. Pozostanie ze mną wspomnień dawnych czar. Będą one dla mnie jak najcenniejszy skarb. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Zapamiętać chcę.
teledysk był kręcony przy autostradzie. Jak my jechali na jeden z koncertów, to zobaczyłam te kamienie przy autostradzie. Mówię, Jezus, piękne. Tego jeszcze nikt nie ma w teledysku, my to musimy wykorzystać. No i tam przytargali nasza skrzynia skarbów, która była widać w teledysku. I ta skrzynia ma obrazować nasz bagaż życiowych doświadczeń. To jeszcze no, powiedz, kaj to przy kierej autobanie, kiero to W autobana. Piekarach Śląskich. Ale było bardzo wesoło na planie, bo ludzie, co jeździli boczną drogą, to nam machali, tego pozdrawiali. nie widać, No, to nie bo my widać, że to jest autostrada, autostrada to była jest nad boki, nami. To takie był bok kamienie. autostrady i znaleźliśmy takie miejsce, do którego szło dojechać. Że można było spokojnie Że można podejść, było to nie było spokojnie, zakazu. Nikomu my nie zawodzali, nikomu my nie robili żadnej szkody, także mogliśmy tam spokojnie sobie A pokręcić, fajny ponagrywać. efekt jest tego. A efekt, no tych jak Państwo kamieni, zresztą no. widzieli, dosyć ciekawy. To ja wam powiem widz, jak też na autobana wjechał chłop furą. Nie? No sianem załadował, po wiem, sianokosach, to po sianokosach załadował. Ta baba tam na wierchu, na tym sianie, nie mu tam pokazuje, kajmo jechać, ten padał, że na skróty pojedzie i wjechał na ta autobana, nie? Jadą tą autobaną, łoros koło nich na motorze jeden, nie? Przejechał, a ta woło do niego, Franek, widziałeś? Bez głowy jechał, nie? Się tak obraca, ty jest głupio, babo, co tam opowiada, że ja bez głowy mógł jechać, cicho być, nie? Wiosiwy, nie? Jadą dalej, za chwilę następny na motorze. Koło nich zjechał, kiedyś tam na pobocze, nie? Do lasa, tam zakurzyło się, no. Ona go do... Widziałeś? Bez głowy zaś jechał. Go do coś ty opowiadasz, babo, jak bez głowy jechał? Intereski te motory mają taki pochylony, nie? To tak wygląda, choćby bez głowy jechał. A, cicho być. Wiosiwy, nie? Za chwilę następny na motorze. Przejechał koło nich, zaś tam kiedyś wparzył, nie? W te krzoki, nie? Tam przez ten rant. Ona go do... Widziałeś? Zaś bez głowy jechał, nie? Go do babo, ja ci tłumacza, że nie mógł jechać bez głowy, cicho być, nie? Zaglądaj ty tam, czy nas tam co nie przejedzie, nie? Wiosiwy, nie? Za chwilę następny koło nich, przejechał, wparował kajś tam w te krzoki, ona go do, no Franek, teraz żeś musiał widzieć, nie? On go do, co miał widzieć? No bez głowy jechał, tłumacza ci, nie? On tak pozaglądał go do babo. Schowaj ta kosa, bo nieszczęścia narobisz. Chyba, że było trochę za późno. Ja tak podejrzewałam od połowy, że chodzi o kosa, ale nie była pewno. No ale widzisz, to jednak się było poradzi, nie? No ja. Teraz obejrzymy się teledysk inkszego zespołu. Powiecie, czy się wam podobał i zaraz wracamy, żeby się obejrzeć wasza następna pieśniczka. Biesiada zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz jo wola te śląskie klimaty, chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zno na gębie, banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie, banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela, ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zno na gębie, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego
bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak raniona gębie. Banana dzisiaj banana mo. Biesiada to Śląsko, Biesiada. Najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada. Nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak raniona gębie. Banana dzisiaj banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak raniona gębie. Banana dzisiaj Fajny teledysk, pra? No, my też mamy banany, jak patrzymy na ten teledysk. Energiczny. To jest właśnie pieśniczka z naszej płyty Szlagiery, listy szlagierów. Ta płyta oczywiście możecie wygrać w liście szlagierów po śląsku. W każdym podsumowaniu mamy konkurs, a jakby się komu nie udało wygrać, to może się ją kupić w Szkolaku w Rybniku na ulicy Kościelnej, Kościelna 5, sklep Szkolak w Rybniku. Tam możecie się kupić wszystkie śląskie szlagiery, bo tam wielki sztant, tam chyba ze 100 jest rodzajów płyt. Te szlagiery też, inkrze też. Zespół Freje rychtuje nowo płyta i też tam będzie. A jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, bo nie miał możliwości dojechać, to niech do nas dzwoni. Sam widzicie numer telefonu na dole 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie do nas i zamawiajcie szlagiery. Wy rychtujecie nowo płyta. Kiedy ona będzie, ta płyta? Planujemy w maju 2016. Czyli Dzień Matki. na Dzień Matki. Czyli za jakieś pół roku, to pamiętajcie, za pół roku się możecie pytać o płyty zespołu Freje, bo już bydą. A teroski będzie wasz teledysk w stylu country. No nie godomy, że to jest całkiem country, bo to jest richtig w stylu country. W stylu Że country. to tak pod country. country. Takie godają, że to fajnie tak do auta się posłuchać, jak się prowadzi. Podobno. Do kierowców. No Że to- jest kierowcą w pewnym stopniu. To do wszystkich kierowców i nie ino zaglądamy na ta pieśniczka. Droga. Deszcz łza po szybie płynie, kilometrów jedziesz 100. Z radia cicho gra muzyka, a przed tobą tylko noc. Mapy już nie potrzebujesz, swoją trasę dobrze znasz. Gwiazdy oświetlają drogę, ty do celu ciągle gnasz. Czy to noc, czy to dzień? Twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Gdy już droga cię zawiedzie, tam gdzie miłość ma swój dom, to dziewczynie chcesz wyśpiewać, że tak bardzo kochasz ją. Kiedy w sercu gra muzyka,
Każda droga prosta jest, a gdy uśmiech masz na twarzy, to osiągniesz każdy cel. Czy to noc, czy to dzień, twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń, do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Czy to noc, czy to dzień, twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń, do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. W tym teledysku pierwsze skrzypce grają Duże Fiaty, Wygryzły nos po prostu. No, Nie wygryzły nos. no wygryzły nos, no my są na dalszym Ale planie. całkiem nos nie wygryzły. No ale tak prawie. No trochę. No trochę, to jest tak No, miłość trochę. Fiata do Fiata, no a No. my to po prostu tam ino śpiewamy. Ale my też ukochamy te Fiaty. No oczywiście, No, że tak. A piękne. przede wszystkim chcemy bardzo podziękować Grzesiowi, co nam je udostępnił. Był z nami na tym. Na planie nie był, ale był tam przy tym całym kręceniu, bo je pilnował te auta. No. My się radujemy z tego, że on udostępnił te piękne auta. No jak następne wasze teledyski będą tak fajnie zrobione, to muszę powiedzieć, że już z tą nową płytą w maju się możecie do nas do programu rychtować. No to my No to chętnie przyjadymy. My się czujemy już zaproszeni. To czujcie się zaproszeni. Nasz dzisiejszy program pomału dobiegł końca. Zapraszam was fest pięknie na jutro. Jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku. W sobota wielki podsumowanie, tygodniowy finał listy szlagierów po śląsku. A za tydzień w niedziela o 6 na wieczór, o 18 szlagiery i wice. Byćcie koniecznie z nami i liczę na to, że się wszyscy spotkamy w zdrowiu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia.